ke bonono khariwi hamzaka nangbono ta thokai di tange hingke srapsa mokol mukume wansugui nai di o sungsaro gilama borok tongo tangibo nona asuk hamza khana tamuklai biang thang tangi thang sabo bai thang nini phun tangi asu waiting sabo bai koksa abori shikamaya abongkha khani borokno kemana kiri jakmasi abono kubui hamjakma dalni khengo kaisake bkhabaingo te kaisake shakno naingo bkhabai hamjakma mani abokhe phiya sak tongnai phiya shakno nai hamjakma angmakhe jorani logi logi pai thangnai je borok bai nang walai makhang kosomke koi tongmaya datino kaham gei thango naidin nang a borok bai belakhin mawalayo ke bono hamjakma riwi maya khe ihi ni shawiriti bono dalari mangta phonukti je chala nini kokno bini bumano share khlaikya hankana nang wansung nasiri bono no kubuino hamjago je borok no nang hamjago nang bini thaniya je borok nono hamjago nang bini thani se thangdi